Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr Lorkaf laer kur-awr, aqdui arca nar khawf nae-aq Saerli ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar-eu ma. Aqjeq garkawv sarkir kamq lar ngaq laer aernar, Miqyaer ngaq-euq sheuqdawr bi ghaqler-eu gar nae sarkir kamq lar-eu ma. Dzeurlaf ngae ngar khawf tiq ghaq pyeuf-eu ma. Miqyaer dawq yawtsar ngae tiqjawr maqtsar peuq-a. Hawr nae aqlaf khawf maqbaqdir peuq-a lawr. Nar aerkhawf nae-aq ngaq-euq nuima Miqyaer-euq gar dawqtsar tsar mawf-eu mae. Aqlaf baqdir mawf-eu mae. Aerkhawf nae-aq shaqdawr baqda-eu mirnae aqlaf khawf maqbaqdir peuq-a, dawqtsar khawf maqtsar peuq-a. Nar dov ngae tiqjawr, ngar yawqghaq ngae tiqjawr ngaq-euq nuinoeq toer noeqlar-eu mae. Ngar gaqsar ngae Miqyaer teujeq yamawf mya, heujeq yamawf mya, Miqyaer khawf minaeq laf. Aerkhawf nae-aq, ngar dawqtsar heu aqjeq maqtsar dov peuq laf. Aqlaf baqdir-eu aqjeq maqbaqdir peuq-a. Teumirnae ngar noeqtsaev-awr nae, ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Aqjox-aer guiqlanq shar ngaq laer aernar, Miqyaer-or, ngaq-anr shaqdawr heu bi ghaq-ir naeqlaf laer shar-euq ma. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr khawf-aer dawq narhaq-euq mae. Ngar heu yawqjawr navluf-eu tov-aer guiqlanq shar-awr nae, tiqnan tar tiqnan ngar aqlaf baqdir peuqlar-euq ma. Teumirnae ngar Miqyaer gar guiqlanq mawf mya. Ngar gar aqlaf bi baqdir peuqlar-awr, dawqtsar Miqyaer gar maqguv ni tsar-awr, shaqdawr maqdawr ni tsar peuqlaf mirnae, Miqyaer gar guiqlanq mawf mya. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvyaq 7 Miqyaer taq lof-aer, Miqyaer aqdui-anr guv-eu saflar minaeq laf maqnga. Aerkhawf, Miqyaer baoq hawr-eu gaq-eu aqdui-anr nuima bi ghaqler-eu saflar minaeq laf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ngar ghaq dovler mawf mya. Aqsur aqma kaq ngaq-anr lof-aer guv-eu tsawrhaq jawr nar-aq, shaqdawr tsawrhaq jawr nar-aq, Miqyaer gar guiqlanq shar-awq. Miqyaer gar guiqlanq shar nar, nawmaf-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Guiqlanq huiq ma.